Dog 12, kann kummen. Die Herausforderung abgelehnt. Kann ich mich gern um. Arschlecken, dät ich sagen. Weil, wie gehabt, hätt mer bestellen. What do you need today? Kohle hab ich, 291. Da nemmen mer zwo. Da eins. Da zwo. I do the rounds of the suppliers and then deliver to you. Ja, pass auf. Kleine Planänderung. Anner Karten, da tun mer jetzt. Die Suppe bleibt drauf. Aber wir schmeißen. Oder tun mer noch was drauf? Caprese. 15. Irgendwas möcht ich runnerschmeißen. Oder tun mer noch was drauf? Die Zwiebelsuppe, was kostet die? 25. 30. Tu das drauf. Hey, chef. Just leaving your delivery here. Fünf Gerichte, ist das gut? Wahrscheinlich, oder? Da erinnere ich mich. Pass auf, mein Kerl. Mein Fleisch. Die nicht mehr, oder wie? Kann nicht sein, ich hab zu wenig bestellt. Nicht dein Ernst? What do you need? Chefin? Benötige ich noch? Got it. Nachliefern. Gesunken, ja gut. Mein Bewusstsein, mein Verantwortungsbewusstsein sinkt immer, gell? Standard. Geht das schon? Noch nicht, gell? Mal warten, bis es kommt. Moment, wir warten. Ich trink so ein bissel spazieren, gell? Schadet auch nicht. Mäxchen, bissel Beeilung. Bei fünf Gerichten. Die Zwiebelsuppe kann her, gell? The delivery is here. Mailänder Art. Hab ich das schon gelernt gehabt? Noch nicht, oder? Jetzt. So, meine Rezepte sind natürlich wieder futt. Ein Schlamassel. Kummen kennt di nich aus, wenn d' die nich host. Aber ich glaab, ich schmeiß die Supp wieder owa. Die nervt mich. E bissel aufwendig. Von der Zubereitung her. Pass auf, mixen. Mein Backblech. So, jetzt Basilikum. Etwas mehr, wenn ich bitten darf. Pass auf, Gurke. Haben wir jetzt gehackt. Schon zuckert. Das Gute is grad, man kriegt da mehr raus, gell? Das is der Vorteil. Ja, wart einmal. Muss ich ziehen lassen. Geht das da drin auch, oder wie? Also, geht da drin genauso. Schauen wir mal. Dann brauchst du wieder den Scheiß. Moment, Tippel. Und die schneiden wir dabei her, gell? In gekonter Manier. Na, wart einmal. Gurken bleiben da. Na, wie Tomate und Mozzarella. So, der große Topf für die Bohnen. Kasem, komm da mal. Der lässt mal alles im Überall, gell? Viel Salz. Langt das? Passt, oder? So, den Kram wollen wir umrühren. Du bist ja dran. Die Hackbällchen. Brett is ordentlich, oder? Geht ja. Her damit. Da platzieren. Die Bohnen haben wir auch gekocht. hätt ma noch den Krampf. Die brauche ma zwomal, gell, oder sagt's? Ja, zwomal. Fleisch zum Wolfen. Das Gute is, Wolfen darf ma's gar net. Sondern schmeißen sie in den Mixer. Und da brauche ma Würfel, hammer gesagt. Hab ich davor noch net gecheckt gehabt. Fertig. Und das, mein ich, könne ma kurz stellen, oder? Kann ich sein? Was spricht denn da? Laut Rezept im Voraus zubereiten und im Kühlschrank frisch halten. Jawohl. Is noch Platz? You know, it's not just the food that makes a restaurant successful. Was sagt er? Der Kas is da, oder wie? Aha. Die Putzfrau des Hauses. Kein Platz mehr, toll. Dann platzieren ma halt Zwiebeln. Ja, das is so. Ein riesen Kühlschrank. Und mit dem bissel Zeig is er voll. Und ein neier kostet 300, mein ich. Ja, pass auf. Caprese vorbereitet. Suppen. Das Steak. Mit den Kartoffeln. Ja gut. Das tragisch eigentlich net, oder? Is schnell gemacht. Also, wenn du mich fragst, ich bin bereit. Wir können loslegen. Die Herbstsuppe. Ja, Mann. Anheften. Lernen ma die noch, oder wie? Bissel Zeit hätt ich noch. Are you sure everything is fine? Don't forget, we are a team. We support each other. Für die Herbstsuppe brauchen ma Sellerie, Lauch, Maronen und Schwammerl. Und selbstverständlich ein Gelbe Rüben. Was tun ma damit? Alles herschneiden. Freunde, wir schneiden. Alles kurz und klar, gell? Das schneiden ma zusammen. Wo möcht er dann? Einen Topf. We need your help if we are to perform at our best. Nein, halt emol. Ich guck grad. Das Salz der Suppe. Grad versalzen darfst das net. Sonst speibst du voll. Wobei, die Suppe geht schnell, oder? Hätt ich gesagt. Am Platz hab ich keinen, wobei, ich muss eh lernen. Fällt mir aus. Kaspern. Da dreht er ein bissel auf. Wie schaut's aus? Und das schmeckt. We have a solid foundation here. Kaiser, wie schaut's aus? Get complacent. Respekt, sag ich. Als Putzfrau taugt da was. Und die Petersilie kommt wahrscheinlich drüber, oder? Hätt ich gesagt. Kommt die da dazu? Net, oder? Wahrscheinlich erst beim Servieren. Suppe, etwas Beeilung. Pass auf. Die Herbstsuppe. Kann ich net platzieren, oder wie? There are some aspects of the restaurant that could be improved. Ist das ohne? Nee, oder? Geht mehr aus. Platzieren. Was sagt er dann? Mag ich net? Warum net? Auswählen. Hab ma net. Und jetzt kann ich. Die Maronen-Steinpilzsuppe. Die mag ich net, warum net? Bin bescheuert, oder wie? Freunde, es hackt. Wenn der da erinnert. Den ganzen scheiß Kochen, gell? Pürieren, oh Gott. Der bescheuert, oder wie? Der tut die Suppe pürieren. Und das Heiße. Ich weiß ja gar net. War das net logischer, wenn du davor pürierst und dann kochst? Jetzt mag ich's. Aber Qualität an. Un gelernt hammer's aa. Her mit dem blöden Fisch. Ich glaab, des muss ich mache, oder? Des is eine Herausforderung. Wo springt er da rum? Dreimol. Wobei, ich krieg nimmer hin. Ja, mir mache am nächsten Tag. Mach ich geschickter. Also, Burm, ich wer bereit. Früher als sonst, gell? Un häng ich hinten noch. Kasem, bist bereit, oder wie? Geh mal da. Wo is er? Der darf dann ein bissel mitpanschen. Dem hammer fünf Gerichte auf der Karten. Was geht denn da rein? Sechs Wissenspunkte. Die Imbissküche. Restaurantküche. Aha. Ein bissel gehobener. Rinder Carpaccio. Ui. Ein feiner Lumpen. Die Seezungenroulade. Mit Fenchel und gebratener Paprika. Die Suppen am Kamin beherrsch ich, gell? Was gibt's da? Pasta di Mamma. Drei klassische Gerichte. Preis 5. Mach mal. Ja, was is denn das? Pasta di Mamma. Wo hammer das? Pasta mit Pesto. Aha. Aber müssen wir net lernen, gell? Kalb Mailänder Art. Kann ich das schon? Hab ich das gelernt? Ich weiß gar nicht. Freunde, wir sperren auf. Jetzt kocht die Küche. I'm available if you need anything. Kasim, Kopf auf die. Moment. Der darf gleich mal was herschneiden. Der schneidet mal I'll do my best, Chef. Schalotten. Very well, Chef. I'll do my best, Chef. Der schneidet auch her. Dann brauchen wir genug zu tun, was soll denn das heißen? Diese faule Sau. Brauchen einen zweiten Koch. Oh Gott, drei Leute schon. Wahrscheinlich fressen für fünf. Kasim, beeil dich mit die Pommes. Die schmecken ja mit. Treibt nicht schön. Der Luki kimmt mit der Bestellung. The new table has ordered. Super. Pass auf, eine Suppe. Gurken. Seelachs. Caprese, wart einmal. Haben wir schon vorbereitet. Einmal Caprese, hat er gesagt. Thomas. Wart einmal, würzen. Bissel aufwerten, haben wir gesagt. Ein bissel Salz drüber, dann schmeckt's schon. Der ganze Scheiß. Für die Suppe. Also, wart einmal, Gurken, haben wir schon. Kaiserwild bereit, oder wie? So, mal Orangen-Karottensuppen. Selbstverständlich kalt, gell? So wie sich's gehört. I need a challenge. Weg damit. That looks delicious, Chef. Scheiße, Basilikum, selbstverständlich. Und das dritte Gericht war die Seelachs, oder? Kann das sein? Der Seelachs. Den müssen wir ein bissel melieren. Kein Blut mehr, ist der bescheuert? I don't have anything to do. Schnauze! Wir müssen melieren, haben wir gesagt. Bei der haben wir gekonnt meliert, bestaubt. Den scheiß ich mal weg. Haben wir keine Spülmaschine? Der Butter und Nachtrad. You know I can help out, right? Kasim, Stufe 4. Er kann bald aufsteigen. Sagt mal, Gäste, habt ein bissel Geduld schon, oder? Einer muss noch hungern. Aber kommt gleich. Pass auf. Seezunge heiß und fettig. Bohnen, der Fisch und ab damit. Selbstverständlich in bester Qualität. You know what I can do, so feel free to get me working on something. Erfrischender Fisch. Da kriegen mer noch zwo so Hamperer. Bumm, nemmt den Fisch. Bohnen hab ich noch. Jetzt hab ich Bohnen in der Hosentasche und gib los. Weg damit. Mein Verantwortungsbewusstsein, drauf geschissen. Bin der Chef da drin. Schärm dich, im rosa Hemd. Die arme Sau. The table has just ordered. Ein Steak und kolte Suppen. Kasim? Chef. Den anderen Scheiß hab ich, oder? Right away, Chef. Brauch grad Gurken. Steak, Pommes, Schalotten. Moment, nein, Bratpfann. Schnell muss gehen. Bissel Salz und Pfeffer drüber. Bissel mehr Salz. Dann passt es. Hey, du hier. Gurken sind ja schon fertig. You know I can help out, right? Kasim, aus dir wird noch was. Irgendwann einmal. Jetzt drehen wir mal. Pass auf, die Suppe ist schon fertig. Die geht am schnellsten, gell? Ich glaub, die lass ich auf der Karte. So, Pommes. Wie schaut's aus? Brennt schon, oder wie? Gut durch. Aha. Pommes, Beeilung. Jawohl. Und die Delikatesse des Hauses. Steak mit Pommes. Ein Dauerbrenner. Lucke. Weg mit dem Klump. Do you need my help for anything? It's straight to bed after a service like that one. So, dann sagen, war eine gute Schicht, oder? Zufriedenheit 85. Passt schon. 20 von 20 Punkten. So genauso. Also, hammer's, hammer. Nächster Dog.